45 minutes yachiwiri. 45 minutes yoyamba yatha ndipo Nyasa Big Bullets ndimene ikutsalira, Be Forward Wanderers kutsogola ndi zigoli ziwiri. Ayambe masewera amenewa ndi anyamata timu ya makamaka Be Forward Wanderers. Panali Amos Bello ndi Jafari Chande. Yapapo kalikhale masewero. Stanley Sanudi Peter, anyamata Be Forward Wanderers, Isaac Kaliati. Gabeya Sulumba, komabe Stanley Sanudi. Free kick ya anyamata amenewa a timu ya Nyasa Big Bullets amene padakali pano akutsalirabe ndi zigoli ziwiri kwadu, koma tikakamba za goal aggregate ndi 5-0. Ngati Nyasa Big Bullets ikufuna kuti itenge basi imeneyi, ikuyenera kumwetsa zigoli zokwana 6, zigoli zisanu komanso chimodzi, imene ndi ntchito yoposa kuwoloka nyanja. Gawo choyamba kungoyamba kumene. Langa dzina ndi the top goal scorer Foster Maulidi, koma sindili ndekha, ndili ndi the sports queen Vanessa Lipava amenenso ni producer wathu tsiku la lero, osayiwalanso the hitman Antony Manda. Kutsananso kuti kodi matimu amenewa kusewera motani? Nyasa Big Bullets pagolo ndi Ernest Kakhobwe, kumbuyo John Langes, jezi number 6, 15 Miracle Gabeya, number 3 ndi Emmanuel Zoya, jezi number 2 pakati Fisher Kondowe, 5 Henry Magets Kabichi, 20 Kondwani Scott Kumwenda, 17 Mike Nkwate amene watuluka kusinthana makamaka ndi Muhammad Sulumba, komanso Daliso Silas amenenso watuluka kusinthana ndi Colin Kulambe, 14 Chukepo Msoya, 9 Musa Manyenje. Pamene pa bench substitutes Chimwemwe Kunkwawa, 22 Pilirani Zonda, 18 Maneno Nyoni, 13 Yamikani Dante Foja, 7 George Nyilenda, 23 Colin Kulambe amene walowa, 4 Tilekelen Anzelu Joseph, 12 Luka Milanzi, 11 Diverson Mlozi komanso 19 Macfarlane Ngwira. Kochi wawo ndi Lloyd Nkwanzi, assistant kapena kuti omuthandizira ndi Elia Kananje. Be Forward Wanderers pagolo Richard Chipua, number 1, jet number 6 Kondwani Lufeyo, Hare Nyilenda number 5, 2 ndi Bongani Kaipa, 12 Stanley Sanudi, 7 Isaac Cheya Kaliati, 10 Joseph Captain Shakila Kamwendo, 11 Alfred Manyozo Jr, 26 Jafari Chande amene wamwetsa chigoli chachiwiri, 19 ndi Amos Bello, number 3 ndi Mike Maluda Kaziputa amene anamwetsa chigoli choyamba. Pa bench pa nyamata Be Forward Wanderers, jersey number 16 goalkeeper Nenani Juwaya, 23 Louis Minjale, 25 Felix Zulu, Malumbo Gondwe jersey number 18, Rafik Namwela jersey number 20, Ibrahim Sadik jersey number 8, Kumbo Ngambi jersey number 22, pamene Jimmy Zakazaka ndamene wavala jezi number 30. Be Forward Wanderers ili pampira, Joseph Kamwendo, Amos Bello kuti amuone Cheya Kaliati, tulutsa mpira ponye ndi manja anyamata timu ya Nyasa Big Bullets. Manuel Zoya amene asewere mpira umenewo. Zoya muona Manyenje, komabe chotsapo mpira umenewo Stanley Sanudi. Zoya sewereso ndi manja kwa Gabeya, Kumwenda, Langes tsogolo chigawo cha Be Forward Wanderers, chotsako Bongani Kaipa. Komabe anali konko Manyozo. Fisha Kondowe aupeze mpira kulimbana ndi Kaziputa, tulutsapo mpira kuti ikhale goal kick ya nyamata atimu ya Be Forward Wanderers FC. Anthony Manda, tingachifotokoze motani chigawo cha makamaka chachiwiri mmene chayambira pa Bingu National Stadium, Anthony? Mwina pa Chingerezi paja amatino a slow start. Masewera amene ndithu ayamba ndithu sutino awuchita udyo kwambiri makamaka second half panga compare ndi first half. Makamaka Nyasa Big Bullets sumo ikutsalira ndi zigoli ziwiri, mwina kwa iwo aluza kale chiyembekezo. Utha kuona tsiku lalero zimene akumenya, makamaka zimene akumenya captain wawo amene Chiukepo Msowoya, pena nkumachita kudabwa, kodi Chiukepoyi ground labwinobwino ngati imene kumachita kulephera mwina kubwiza munthu, kumachita kulephera control. Ndeti makambasi zakumbuyo kwa kumene kwamba John Langes chakumbaliko, komanso mbali nayo kwame Emmanuel Seni Zoya. Leroli Foster Maulidi, kunena zoona, mwina mosapyatira pano, anyamata awiri wa mpira lero zavuta. Ground labwino, ground labwino ndi nkumalepheranso kupanga mwina matsenga. Foster Maulidi, ndi zinthu zodabwitsa kwambiri. Ground lili ndimene limembekeza mwina maplayer ndikuonetsa luso lawo, nkuonetsa nzeru zawo. Mwina ndi throw in ya Nyasa Big Bullets, Foster Maulidi. Zoya Gabeya funa kuwesa patali, Gabeya mwayi mbambande, goalkeeper Richard Chipowa. Pite ndi Jafari Chande, anachedwa kwenye ni manja nyamata timu ya Nyasa Big Bullets. Fisha Kondowe kwa Kumwenda Scores. Zoya watenga malo a Yamikani Fodia tsiku la lero, apite mwayi wa timu ya Nyasa Big Bullets, manja ma goalkeeper Richard Chipowa. Afuna kupita Muhammad Sulumba, komabe goalkeeper Richard Chipowa fikapo mwamsanga msanga. Sewele komeneko Richard Chipowa. 51 minutes zatheratu masewera amenewa, Bingu National Stadium 2017, Luso TV, Basi Peter Football Fiesta. Kati penipeni Scores Kumwenda, Kabichi tsogolo, menyanso nayenso mosakhala bwino. Vanessa Lipava, tinene kuti ma miss passes amene akupanga nyamata timu ya Nyasa Big Bullets nkuvomereza kuti basi ikupita kulali kubani. Apa pamene ndikuonera mwa Nyasa Big Bullets angovomerezano apa, avomereza kuti I think basi apa tingochivomereza chinthu chikuti ndi a Mighty Be Forward Wanderers. Ine ndikuona ngati kuti kupasiyana omwe apasirana ku chinthuchi, basi angochivomereza kuti ifeyo talephera. Ndimene ndaonera ineyo, a Nyasa Big Bullets leloli achivomereza kuti basi ipite 5 5-0. Maminitsi amene tikuona apapawa asala minitsi ochepa kwambiri kuti anthu akwangulewo pamalopo amalize. Ine ndikuona kuti Nyasa Big Bullets angochivomereza, komabe iwowo asaluziretu hope, anakangopangabe mwina anakatha kubwezako ziwiri, anthu nkumayenako kuti Anyasa Big Bullets anabwezako zigoli ziwiri pamene madzi anthu asakuyembekezera kuti Nyasa Big Bullets ingachite zinthu zimenezo zipano. Chabwino, zikomo Vanessa Lipava. Kupita kumene kucha ndi Musa Manyenje, mwayi apite kumene kucha ndi Muhammad Sulumba kuti mwina atumiza mkati, mwayi wa Nyasa Big Bullets, Chiukepo Msowoya, mbambande kuchotsa Richard Chipowa. Foster Maulidi, madzi akachita katondo amati ngakhale galopa khomo yemwene galoko yemwe amatha kuluma. Ife tikuona tsiku la lero malo amene Chiukepo Msowoya amachinyachinya, amagoletsagoletsa, lero sizikutheka. Inali head yabwino, cross yabwino kuchoka makamaka kwa mkulu ameneyu, makamaka kuchoka kwa Mahadi Sulumba, koma zinthu zikukanikabe, Foster Maulidi. Sumbira pamwamba Manuel Zoya, koma Duncan Lengani akuti ndi corner kick inanso ya Nyasa Big Bullets. Musa Manyenje sema mkati, Musa mwayi kumene kucha kuti apite Muhammad Sulumba, komabe ndi Fisha Kondowe ubwezaso mkati, mwayi mbamba ndi goalkeeper Richard Chipowa. Nyasa Big Bullets kukakamilabe, komabe Be Forward Wanderers kwafika Musa Manyenje kubwezeranso mchigawo cha Wanderers. Chiukepo Msowoya angwetsapo, Lengani akuti mpira upitirire, kungwetsanso Joseph Kamwendo, free kick. What a game! It's a derby, it's a derby, it's a derby, Foster Maulidi. You expect that actually to happen. Mpira wa miyendo umasiyana kwambiri ndi mpira mwina mipira yonse. Mpira wa miyendo afotse maulidi, anthu amatha kugwetsana, kukankhana, ndimene zimakhalira pamene pajapo. Chukapo Msoya, it was a dive. Foster Maulidi anadzigwetsako yekha, pamene Joseph Kamwendo anachita kumgwetsa, kuchita kumtchera. Leroli Joseph Kamwendo, Foster Maulidi, last week, makamaka pa 26 December ku Blantyre, timafotokoza kunena kuti Joseph Kamwendo was outplayed ndi anyamata eni Mike Mkwate. Koma today wanati experience matters most, wamkulu ndi wamkulu, akuluakulu ni mdambo mozimira moto. Leroli wazimitsa moto pano center ya Big Bullets, sikuoneka Foster Maulidi. Madzi achita katondo, afika pa mlingo chosangamuliraso Foster. Madzi afika pakamwa ndi kamwa. Nyasa Big Bullets, Joseph Kamwendo tsimikizira mtundu wa Malawi kuti sikuti ku Orlando Pirates sindinali wabwino munthune, koma kuti mwina nthawi sinali yake. Tsiku la lero, malinga ndi Anthony Manda, akuti akuzimitsa moto umene Nyasa Big Bullets ikumafuna kuti iyatse. Kamwendo sintha mbali, phonya ndi manja nyamata timu ya Nyasa Big Bullets. Masewera ovuta kwambiri, 2 January 2017, 2-0 to Be Forward Wanderers FC. Peter ndi Stanley Sanudi, Isaac Kaliati. Sanudi kumiza kutsogolo, Hale Nyilenda, Manyozo, makamaka Belo, ponya ndi manja Emmanuel Zoya, Gabeya tali kutsogolo, chotsapo Lufeyo, koma bendi Zoya limbana kumeneko cha ndi Belo, chotsapo Mbambande Zoya, Kamwendo, Manyozo, Kamwendo, Manyozo. Alfred Manyozo komanso Joseph Kamwendo kumapatsirana pompopompo. Nyasa Big Bullets pakati kumangonerera, Vanessa. Foster, mwina tiyuze mawu aja amene oti mvula ikakuona litsiro sikata. Zinthu isi zodabwisa, imwina basi ino tingoena kuti kapena mnamaka tinangolembedwa, tingonena choncho, mwina Mulungu analemba kuti Mighty Be Forward Wanderers yomwe izanyamule basi imeneyi, koma mwina aungonerera moyo ngati ayenera kuti anthu achivomereza mene akuonekera chinthu chachivomereza kuti ife basi basi ndi Mighty Be Forward Wanderers. Yellow card kupita kwa Muhammad Sulumba, matsutsana ndi chiganizo chimene Ken Lengani anapereka kuti panali free kick ya Nyamata Be Forward Wanderers. Ndiye ndi yellow card pita kwa Muhammad Sulumba amene wachoka pa bench kulowa malo mwa Mike Mkwate. Sewelo kumeneko anyamata a Be Forward Wanderers, Peter ndi Isaac Kaliati. Belo amatumiza mkati, Belo, mwayi wa Be Forward Wanderers, Belo akhoza kumenya batali, oh, tambana ni mpira Wanderers apiteswa anyamata kumene kucha mmanja mwa goalkeeper Ernest Kakhobwe. Anton Manda. Foster Maulidi, zimene ndikuziona panopa, mwina amatino the defender, in English amana kuti no defense ya timu ya Big Bullets were caught napping, anali nshamboza mtatas, sakudza chiliyonse chimene chikuchitika. Makamaka kodi leloli chikuchitika nchani? Pachiya pali mawu kuti no mvula yoyambirira yeniyeni, Foster Maulidi, ikati yakuvumba mvula chaka chilichonse imakhala kukunyowetsabe kwina kulikonse kumene kupezeka. Leloli zimene zikuchitika pano mwina pa Bingu National Stadium, mvula yoyambirira imene inagwera anyasa Big Bullets pa Kamuzu Stadium yachitikanso pano pa Bingu National Stadium. Chilichonse chimene a Be Forward Wanderers mtsiku la Foster Maulidi angapange chikutheka panopa. Tikuona Be Forward Wanderers ikubwinza kumasewera pa center pajapo ndikumapatsana mu 1-1, akudziwa kuti alibe china chilichonse, Foster Maulidi, chimene angaluze mtsiku la lero. Pite ndi Sanule Sanudi, pasikana ndi Isaac Chea Kaliati, kutulutsapo kuti sewele goal kick nyamata anyasa Big Bullets. Kakhobwe, komabe Kamwendo sumbira kwa mdani amene ndi Fisha Kondowe, Chukepo Msoya kwa Kabichi, Kabichi Msoya, Kabichi Zoya, tali kutsogolo. Sulumba komabe Isaac Kaliati makamaka Sanile Sanudi menyetsapo Musa Manyenje sintha nyamata Nyasa Big Bullets lowetsamo Diverson Mulozi akutulutsa Fisha Kondowe komanso Chiukepo Msoya wonse kutuluka kulowa Pirirani Zonda ndi nthawi Diverson Gogo Mlozi Fisha Kondowe ntchito yake wagwira, Chiukepo Msoya ntchito yake wagwira, ukapteni kumusira Miracle Gabeya. Tinene kuti kusintha kumeneko ndikubweretsa tsenga lina lililonse kwa nyamata Nyasa Big Bullets. Anthony Foster Maulidi, timu ili desperate, siku dzoti limene chingachite ndi chani ndeziya zoti ino pa desperate mumangolowetsapo basi tiyese uyu kugwira apa ndi apa mashini. Leroli zinthu zavuta, ikakhale simasina apye Foster Maulidi mwamba ukangana ndi madamu osadzati mvuto anali makala. Leroli makala panopa Foster Maulidi anyowa, ndiye nsima panopa yaphikidwa matope Foster Maulidi. What a day, what a game, what a facility, what a display from both teams. Mwayi wa timu ya Big Bullets kuombesa chitsulo cha pamwamba anachotsapo Richard Chipua nali mwayi westi kukamba kuti Nyasa Big Bullets yapezapo chigoli, koma tsoka likalimba popi wa pakhomo amatha kukung'ambira buluku kumene zimenenso zikuchitika ku Nyasa Big Bullets. Mwayi akuupeza chimodzimodzinso mene zinalili ku Blantyre, mwayi amaupeza Vanessa, koma kuti agwedeze ukonde chinali chovuta kwambiri. Anapeza mwayi anyamata Nyasa Big Bullets, koma mbambande Richard Chipua kupanga prove wrong kwa anyamata amenewa amene amamunyoza makamaka ochemerera Be Forward Wanderers mbuye mukuti mdakalipo ntchito nditumikirabe nyerere za Be Forward Wanderers. Vanessa. Foster, nsaname zisi zodabwisa fuka zomwe zikuchitika apapa ndi chimodzimodzi zomwe zinachitika ku Kamuzu Stadium. Ndeneyo ndisanami kaya vuto lenileni kwambiri kwa awawa Nyasa Big Bullets ndesi ndikuliziwa mwina mwake. Ine ndikuona kuti hope iwo anayiluza kucha ku Blantyre kuja fuka ya zigoli zitatu zimene zija anangoluza hope, ngomweno mwina asakulimbikira. Nde kwinaso tingonthokoza Richard Chipua fuka nde Richard Chipua akuyesetsa kuchosa mipira ndi akuchotsa, nde Mighty Be Forward Wanderers Richard Chipua akuyipulumutsa kwambiri. Richard Chipua kugwira ntchito ya mtengo wapatali kutseka pa golo mwa mnanu kuti nale lodi mbambadi theradi pano ngakhale chimodzi chigoli simuchiona. Goal kick ya Be Forward Wanderers FC. Metu kamba kuti masewera amenewa pang'ono mpang'ono 60 minutes zapita, kusonyeza kuti tatsala ndi mphindi zochepa kwambiri kuti tikwangule tipsede 60 minutes, makamaka tinene kuti 63 minutes zimene zapita chigawo chimenechi, chigawo choyamba komanso chachiwiri m'masewera amenewa 2017 Bingu National Stadium, Luso TV, Basi Ipite Football Bonanza. Mbiri yalembedwa mdziko la Malawi kuti masewera oyamba apa Bingu National Stadium anachitika mchaka cha 2017 pa 2 January, ndipo matimu amene anatsegulira bwalo limeneli ndi a Nyasa Big Bullets komanso Be Forward Wanderers. Ngokumbutsani kuti awa ndi masewera ongoyeserera kufuna kuyipima Bingu National Stadium kuti kodi ndiyokonzekadi kuti zichititsa masewera osiyanasiyana, koma kutsegula kwenikweni officially kukhale kukuchitika ndi anzathu a boma ku nduna wa zamasewero komanso Sports Council mogwirizananso ndi Football Association of Malawi pa 28 mwezi omwe uno, pamene pali chiyembekezo chakuti timu ya dziko la China kumenenso Kunachokera thandizo la khobiri limene lidamanga stadium imeneyi. Adzakhale akubwera kudzasegulira bwalo limeneli bwinobwino ndi timu ya Malawi The Flames. Koma pano tikukamba za Luso TV Basipite Football Fiesta 2016-2017, matimu ake The Peoples komanso The Nomads. Chigawo chachiwiri, 65 minutes zapita masewera amenewa. Pite anyamata a Be Forward Wanderers, Lufeyo Belo kumuona Chande kwa Kamwendo, kusintha mpira kumeneko kwa Isaac Cheya Kaliati. Manyozo Junior amatha kumenya mzinga patali. Manyozo sempana ndi mpira. Amos Belo. Wachiliro amene paja Amos Belo amatha uchiona chigoli ndithu, koma ayi, chiyembekezo chake anayembekezera molakwika ndi andamuona Amos Belo wachilira chigoli first. Amos Belo nayenso mwina amafuna kulembetsa chake chigoli, koma sizinatheke nkutheka komwe. Mwamujabe 2-0 pano pa Bingu National Stadium, zigoli kuchokera kwa Mike Kaziputa komanso Jafali Chande. Jafali Chande ndamenenso anagoletsa zigoli ziwiri ku Blantyre, leronso amwetsanso chigoli china pano pa Bingu National Stadium. Vanessa Lipava, Luso Television inalonjeza kuti osewera amene apa amwetse makamaka chigoli chopambanira azitenga 50,000 kwacha. Ku Blantyre, Jafali Chande ndi amene anamwetsa chigoli chopambanira. Leronso ngati zitsathe momwemo, 50,000 kwacha ikupitanso kwa Jafali Chande. What a moment for Jafali Chande! Jafali Chande ndithu chakachi wachiyamba bwino, ndikukhulupirira new year, new things. Ndotapa Jafali Chande angoyembekeza ka 50,000 yake, ndikati kandi kuichepesa, koma 50,000 kwacha yake yomwe akhala akulandira panopa kutha pampira, apite kwa akusangalala ndithu chaka chimenechi, kuti aone kuti maplani ake achaka chino 50,000 imeneyo imuthandiza ndithu maplani ake achaka chino. 50,000 ndi yangu. Akanapezanso chigoli china Jafali Chande, koma kusumbira pamwamba pa golo limeneli. Mamujabe 2-0. Kamba pano kuti sitingabwerenso pano kumalongolola osakamba makamaka za anthunso amene apangitsa kuti tipezeke pano, kamba za masponsors amene atithandiza kuti zonsezi zitheke. Tinali nawo limodzi mnyengo zabwino komanso zowawa. Ulemu upite ku Kudrop, Quick Fit, Soya God, osayiwalanso anzathu Akaya Films amenenso ndi abale enieni ya Luso Television, ndi banja limodzi limeneli la Luso Television, amene mogwirizana ndi Luso Television amakhalanso akujambula masewera amene mukuonera padakali pano. Kaya Films, ulemu wanu. Osayiwalanso anzathu a Humphreys Transport, anzathu a Be Forward, anzathu a Glale Stationaries, Elsbeck Sports and Leisure Zone, komanso Alright Freight, amene waso ndi amene anapangisa kuti basi imene tikukamba tsiku la lero ifike mdziko la Malawi kuchokera ku Japan. Nkhani imene ndiyokoma kwambiri kwa mtundu wa Malawi. Menye goal kick Richard Chipua, menye wa utari. Pamenenso mmodzi mwa osewera timu ya Nyasa Big Bullets akumuonaona Manso Richard Chipua, ngomenya pamenepo goal kick kumene kucha ni Nyasa Big Bullets, komabe kumbuyo kumene kucha kuli Hale Nyilenda. Chipua wa utali, chigawo cha Nyasa Big Bullets, chotsapo Zoya. Kamwendo ndi wamfupi, mwendo wakenso ndi waufupi, mwina ndi dzina kumangogwirizana kuti Joseph Kamwendo, ukayang'ana mwendo wake waufupi, koma zimene mapanga ndi zitalizitali. Antony Manda. Mwina Joseph Kamwendo chifukwa cha experience, wamenyapo mkulu amene TP Mazembe, Orlando Pirates. Wamenyapo makamaka ku Mozambique, Be Forward Wanderers, wamenyaponso Civo, anali pa Mitundu Secondary School. Ndikulo tino andi experience Fosa already. No wonder leroli Joseph Kamwendo center yakhazikika mudambo. Fosa Maulidi ndimozimira moto. Dambo limene muli mozimira moto. Akuluakulu anatiphunzitsa miyambi imeneyo, ena anabwera ndi miyambi yatsopano nthawi imeneyo, koma lero tikukamba za miyambi yachikhalire yakalekale. Mkhalakale katalangwe chamba kale. Joseph Shakira Kamwendo ponye Gabeya amene ndi captain padakali pano, thamange kumeneko ndi Jafali Chande kulimbana ndi Langes, komabe ndi Nyasa Big Bullets tsogolo kumeneko kuti apite, akuti free kick ya Nyasa Big Bullets FC. Sewere free kick imeneyi anyamata Nyasa Big Bullets. Malonso abwino kwambiri, malonso amene Be Forward Wanderers inapezanso mwayi malo ngati amenewo. Sewera mkati, mwayi wa Nyasa Big Bullets, mbambande goalkeeper Richard Chipua. Costa, amene ndanenera kale, Richard Chipua nthawi zonse ndimakhala ndikumuyamikira. Ndimwene kuti ma goalkeeper a Wanderers nthawi zonse ndimakhala ndikuwayamikira, foti ndisaname, tinakhala kuti mwina mwake ndi ma goalkeepers ena bwezi nthawi imene chaitu kamba za chigoli. Nyasa Big Bullets mwayi kumakhala nawo, Foster, tisanamizane, komano amene ndimayepo sindingene kuti kayi ndi vuto, komano amene akupangisa kuti zigoli za Nyasa Big Bullets zisalowe then Richard Chipua. Tukabwezi panopo tukamboti Nyasa Big Bullets munali 2 yayeserako yabwezako, koma Richard Chipua mimwayi yonse, mwayi wonse omwe a Nyasa Big Bullets akupeza, Richard Chipua akumayesetsa kuti mwayi umenewo usapitirire. Chabwino, kusinthanso timu ya Be Forward Wanderers, funa kulowetsa Khumbo Ng'ambi. Tione kuti atulukeni ndani pamene Khumbo Ng'ambi akulowa, akutuluka ndi Amos Belo, nyamata amene amavina Amos Belo. Ndikhulupira kuti akamata masewera amene wa Vanessa tionanso madansi pano. Tiona madansi pano, Posta. Ku Blantyre tinaona Amos Belo ndithu akuvina, anapanganso naye mbiri kwa zovina zake panopo zili paliponse. Ndetu khulupirira tipochoka panopo, Posta Maulidi, tionanso Amos Belo akuavinira Amalawi, akunyadiranso kodi basiti ndi chikhulupiriro panopo ikupita ku Mighty Be Forward Wanderers, akhala akunyadira ndithu, tiona akuvina zosiyanasiyana panopo Amos Belo. Chabwino, 72 minutes zimene zatha chigawo chimenechi, chigawo. It's a goal! Colin Kulambe, Colin Kulambe, Colin Kulambe! Nyasa Big Bullets 1, timu ya Be Forward Wanderers 2, 5-2. Vanessa, chigoli anagona osala kumbuyo wa timu ya Nyasa, makamaka ya Be Forward Wanderers. Nyasa Big Bullets yapezapo chigoli chimodzi, Vanessa. Yangoyamba pa home ground Nyasa Big Bullets. Kodi mwina mwake ena akamatha kubweza ndithu last minute, kuzibweza zigoli zambirimbiri. Ndiye ineyo chomwe ndinganene, a Mighty Be Forward Wanderers asakite kugoneratu, chifukwa atha kudzidzimuka Nyasa Big Bullets kuchita zozizwitsa panopo pa home ground pawo. Anton Manda, unakamba kuti the defense can be caught napping, and we have seen it again here. Be Forward Wanderers defense was also caught napping, kugona nyamata Be Forward Wanderers, kubwera chigoli chosavutikira. Colin Kulambe wabweza chigoli chimodzi ku timu imene ya Nyasa Big Bullets. Wobweza chigoli chimodzi. Yesu Khristu analankhula mawu akuchoka pa dziko lapansi pano, anena kuti no tsiku imene zabwera ineyo zabwera ngati akuba. Nthawi imene Be Forward Wanderers imati no nthawi ino just in time, ndi pamene a Nyasa Big Bullets abwera pano pa Foster Maulidi. Nyasa Big Bullets ndi kumadzulo yayaka moto chigoli. Apite kumene Colin Kulambe kutopambana ndi mpira, sembana ndi mpira nyamata Colin Kulambe, kuyimiriranso kuwombera m'manja ochemerera timu ya Nyasa Big Bullets FC. Mwetukamba kuti pafupifupi 74. 7 minutes zimene sapitapo masewera amenewa. Mwemwetera ngakhalebe zinthu sizili bwino kwenikweni kunyasa Big Bullets, komabe masapota kuipatsa mphamvu. Inde mwina masapota akhoza kuvomereza, koma tikuzinena kuti chakumapetopeto Nyasa Big Bullets ikuoneka kuti yadzuka bata mkumadzulo kalero anthu ankatera maule mkumadzulo. Foster Maulidi, nene nakuwuza kuti masapota azati amapanga asapotera anthuwa. Munthu umathatu kumapanga chinthu chifukwa amene munthu akupangira nemene masapotazi wamwina akupereka mphamvu kuthanso kuona amene maplayers ako akusewerera adzuka chifukwa amene masapotazi ako apangira. Ndene ndikuona ngati kuti masapotazi atapitiriza mwina mwakatha umapita kuti pano pa Bingu Stadium tachoka mwina ndi 3-5 kapena mwina tapeza 5-5 mpira wakuchaya mapenalty. Sitikudziwa, Foster, sikunganeni. Chilichonse chikhoza kuchitika masewera amenewa, kukamba kuti ochemelera Nyasa Big Bullets tsopano nawonso kuonetsa chamuna kuti chilichonse chikutheka. Nenenso pano kuti bwalo lino tsiku la lero tilinso ndi mlendo olemekezeka amene ndi nduna za masewero Henry Musa, nawonso kudzachitira umboni Luso TV Basi Ipite Football Fiesta. Komanso mwina Vanessa, chikhoza kukhala chipongwe chachikulu ife pano ndikumalengezera masewera amenewa osatsogoza boma chifukwa cha kukoma mtima kumene aonesera Luso Television. Ambiri anafunitsitsa atayambirira kuchitisa masewera bwalo limeneli, koma mwayi unagwera kumbali imodzi, mwayi unagwera Luso Television. Tikuyeneranso kutsogoza kwambiri kuboma limene kwambiri, makamaka tithokozedi boma. Patitangochoka pamalo pano osathokoza boma ndiye nkuwabisa kwambiri. Panali anthu ambiri amene ankafuna zapanga host masewera awo pano pa Bingu Stadium, komano mwachisomo cha Mulungu, Mulungu anafunitsitsa kuti Luso Television ndi yomwe ingakhale yoyambirira kuti masewera ake apangidwe, masewera omalizira opereka basi apangidwe panopo. Nde tithokoze kwambiri boma potiloleza ifeyo a Luso Television kuti masewera athu azathe kuchitikira pa bwalo linoli la Bingu National Stadium. Ife tikuchitenga chinthu cha mtengo wapamwamba kwambiri chomwe aliyense samayembekezera. Foster Maulidi, chotsimikiza iwe kuti atangolengeza kuti Luso TV ikapanga masewera pa Bingu National Stadium, aliyense samatsimikiza umaina kuti zosatheka zimene ziyazi. Nde kwambiri tithokoze boma potiloleza ife a Luso Television zapanga host masewera oyambirira pano pa Bingu National Stadium. Anthony Manda, ichi ndi chitsimikizo chakuti boma limeneli likuyikadi mtima ofuna kutukula makamaka masewero patsogolo. Nthawi zambiri mwina anthu amakayikira kuti kanema mwina imene ndiyoyima payokha, anthu ambiri sanapereke mpata kuti mwina Luso Television ndikupatsidwa mwayi umenewu, koma boma laonetsa kuti silikusankha kuti kodi mwayi ndikupereka kuti zimene zisonyeza kuti mwina mwake bwalo limeneli liperekedwedi kwa Amalawi, kuti chinthu chini cha Amalawi, makanema onse ndi Amalawi. No wonder tikuyenera kupereka ulemu kuboma la Professor Peter Mutharika kupereka bwalo limeneli ku Luso TV Basi Ipite Football Fiesta, Bingu National Stadium. Bingu National Stadium, Foster Maulidi, zangosonyezadi lino ndi ya wina aliyense amene mwina iyo imene kwantulusa Malawi. Mwina Foster Maulidi, mwina kungowakumbutsa Malawi kuti Luso TV ndi kanema yokhayo yoyambirira enieni ya private imene azapezeka mdziko la Malawi. Iwe kudziwa zoti ndimachokera even yoko democracy 1994 ijayo kunalibe MBC mpaka nakufika 2013 pamene Luso TV inabwera, ndi kanema yoyamba kufika mdziko la Malawi. No wonder so inakhalanso kanema yoyamba kubweretsa maybe makamaka mabonanza dziko la Malawi. Leronso yakhala kanema yoyamba kutsegula Bingu National Stadium. Foster Maulidi, chilichonse ukhulupirire, Foster Maulidi, chimayamba ndi Luso TV. Foster Maulidi. Chilichonse chimayamba ndi kanema ameneyi, pamenenso ochemerera a Be Forward Wanderers kuyimba kuti paulendo, paulendo, kusonyeza kuti nthawi yakumapeto, nthawi yotsiriza, nthawi imene ndiyowawitsa kwambiri kuti titsimikize tsimikizira kuti kodi basi ikhale ikupita kuti. Kodi Be Forward Wanderers nakunyasa Big Bullets metukamba kuti pano pa Bingu National Stadium ni 2-1, koma aggregate. Ndi 5-1 potengera kuti Be Forward Wanderers inapambana ku Blantyre. Mwayi wa Nyasa Big Bullets, mwayi semphana ndi mpira, pita nyanyata chimwe ya Nyasa Big Bullets amenye pamenepo, semphana ndi mpira nyanyata Anthony Manda. Fosa Maulidi, ngakhale sister wanga, mlongo wanga, chemwali wanga, amayi anga, agogo anga, malo amene mwina akanakwanitsa kuchinya chigoli Fosa Maulidi anali amene ajawo. Chovuta kuchitika chimene chinali kuphonya mpira umene uja, chophweketsetsa kuchita makamaka chophweketsetsa kuchita kunali kuchinya mpira, chovuta kupanga Fosa Maulidi kunali kuphonya mpira umene ujawo, koma zachitika. Be Forward Wanderers panopa ikutsokabe 2-1, aggregate is 5-1. Fosa Maulidi, mwina zikanakhala kuti no game imene yatha 2-2 zikanakhala bwino. Tsoka la mfutso lopita pa moto kawiri, amautentha ndi moto koyamba. Mfutso kuti ukhale mfutso umalowa pa moto koyamba ndikudzalowanso pa moto kachiwiri kuti ukhale ndiwo. Tsopano ndiye tsoka limenenso likumana ndi Nyasa Big Bullets. Mwayi ndiye akuupeza koma zinthu zikukanika. Unali mwawi, likanakhala makamaka khola la mbuzi tikananena zoti mwina msipu wamera mkhola, mbuzi nkumangoyang'ana motizidye. Ndithu apereka msipu kumera mukhola, mbuzi kumangoyang'ana mati kodi mbuzi yakhuta chani koma ili ninja. Ndiye ndi zomwe tinganene apapa, zomwe zachitika apapa ziposta Maulidi. Zosamvetsetseka kuti aphonya bwanji mpira umenewo anyamata a Nyasa Big Bullets. Ndi mamujabe 2-1 tsogola Be Forward Wanderers, tsogolo kumeneko chotsapo Bongani Kaipa, komabe ndi Miracle Gabeya. Langes tumize mkati, semphana ndi mpira kuti agwira mpira umenewo, handball against Nyasa Big Bullets. Nthawi ya kumapeto, nthawi yosiriza, nthawi yosimikiza kuti kodi ndi Be Forward Wanderers kapena Nyasa Big Bullets. 5-1 papepala pa Bingu National Stadium, 2-1 kutsogola Be Forward Wanderers. Joseph Kamwendo Manyozo Kaziputa pa nthawi tsopano, Manyozo Kaziputa pite kumene kwa nyamata Nyasa Big Bullets, fufupi mphindi zokwana 10, 10 minutes zimene zatsala kuti tiweruke pano, tikwangule, tipsede kuti basi ipite basi. Kodi ipite kumanoma kapena ku the People's Team? Nyasa Big Bullets komanso Be Forward Wanderers. Pali mpira pano, mpira wachitanyo, mpira wa nkhoza za pusi, mpira wovuta kwambiri. Kodi galu akhale ndani mchipeta chimenechi? Free kick ya anyamata amenewa, anyamata a Be Forward Wanderers. 80 minutes zatsala kuti timalize. Luso Television komanso Kaya Films isamuke pa Bingu National Stadium pafupifupi mphindi zokwana 7. Masponsors athu a Cool Drop, a Quick Fit, azathu Soso ya God, komanso tikamakamba kuchimake kwa mtengamtenga ndi mtokoma, nkhani izi zamayendedwe pa msewu, katundu olemetsa, sitikakambe nkhani imeneyi osakamba za Humphreys Transport, komanso anzathu a Be Forward komanso Allied Freight amenewa akatswiri pa nkhani zokatenga magalimoto komwe ku Japan kubweretsa kuno ku Malawi. Sayiwalanso kuti tili ndi Glale Stationaries komanso Elsbeck Sports and Leisure Zone, kumenenso timu yopambana tsiku la lero ikuyenera kukadya mgonero Elsbeck, kumenenso kumapezeka. Zakumwa zamame zoziziritsa kukhosi, kukhwasulanso kumathero. Elsbeck Sports and Leisure Zone. 5 minutes zatsala, 45 minutes. Nyasa Big Bullets ndikupanga matsenga a mtundu wanje. Anthony Manda, inde amati chilichonse mmasewera mpira wa miyendo chimatha kuchitika, koma tikukamba kuti tasala ndi 5 minutes, tikhoza kuona miracle, kuzizwa kwa paderadera kuchitika ku Nyasa Big Bullets. Anthony Manda. Ndizotheka, Foster Maulidi, game ikuthera 2-2 mtsiku la leroli. Ndizotheka kwambiri. 5 minutes masewera nthawi yayikulu kwambiri masewera ampira. Ndinkafotokoza ti ku Blantyre kuja kuti no pa San Siro kumene ku Italy, imene timu imeneja, makamaka AC Milan imakumana ndi Liverpool, inkagonja makamaka Liverpool 3-0, ma 5 minutes inabweza zigoli zonse. So nzothekanso lero Big Bullets kubweza chigoli chimodzi yokhawo. Sindinena zigoli 5 kubweza, koma chigoli chimodzi yokhacho ndizotheka kubweza mtsiku lalero, atanero azipitapita kutsogolo. Kwa panopa pang'ono ndi pang'ono, pajamala tino wolira asamvera zake. Mwina pano Nyasa Big Bullets ayifosa Maulidi, ukamva nzii ku stand ya Nyasa Big Bullets kuti zinthu basi yapitadi ku timu ya Be Forward Wanderers. Fosa Maulidi. Waiperekeratu Anthony Manda basi kumpatsa Joseph Kamwendo kuti agwirizane chikho ndi Francis Mulimbika. Stanley Sanode Kamwendo tulutsapo mpira, aponye ni manja nyamata Nyasa Big Bullets Emmanuel Zoya, kumabe Joseph Shakira Kamwendo, Hare Nyilenda kwa Richard Chipua, tali kutsogolo kumeneko pite anyamata Nyasa Big Bullets tsogolo kuti mwina nkubweza zigoli, mwina kapena tsiku la lero lokha atati afanana mphamvu kapena chitonzo chikhoza kuchepa pang'ono ku Nyasa Big Bullets. Vanessa. Costa Maulidi, mwinako mu tsiku la lero kuti a Nyasa Big Bullets atafanana mphamvu ndi a Mighty Be Forward Wanderers, chitonzo chitha kuchoka kande Mmalawi muno. Nkhani yomwe ikambidwa pa tsiku la leroli, kuyambira game ija inachitika ku Blantyre, nkhani yake kumakhala yonyozedwa kwambiri, yonyoza za Big Bullets. Ndiye mwina make mwina ka 3 minutes kani ka 4 minutes kamene kasalaka, atangopanga kuti abweze lero lokha, mwina mwake achoke afanane mphamvu, chitonzo chitha kuchoka pa Nyasa Big Bullets. Chabwino, komabe ndi anyamata a timu ya Be Forward Wanderers apite kumeneko, amenye mkati, kodi mwayi semphana ndi mpira kumene kucha Khumbo Ng'ambi, semphana ndi mpira Khumbo Ng'ambi. Tikanakamba kuti mwina apezanso chigoli china nyamata amenewa a Be Forward Wanderers Joseph Kamwendo, komabe ndi Colin Kulambe. Pirirani Zonda pite kumeneko nyamata Nyasa Big Bullets, tembenuka bwinobwino kumeneko nyamata Colin Kulambe, Zonda mkati, semphana ndi mpira nyamata Colin Kulambe, wabweretsa mphamvu, wabweretsa mangolomera ku Nyasa Big Bullets. Apitenso kumene kuja mwayi, kusumira pambali nyamata Vanessa. Tikunena kuti kulowa kwa Colin Kulambe komanso Jefferson Mulozi kwasintha zinthu ku Nyasa Big Bullets. Kutengera nthawi yomwe Anyasa Big Bullets asintha ndikulowesa Colin ndi nzake, ndikuona kuti kuNyasa Big Bullets zinthu zikuyendera mwina maka anthu amene anakatha kuwalowesa first half ija, bwezi Anyasa Big Bullets akukamba nkhani yabwino kuti mwinako agolesa zigoli ziwiri, afanana mphamvu ndi Mighty Be Forward Wanderers. Komabe poti nthawi imene ndanenera kuti ikanalipo, tikatengeranso nthawi yowonjezera yomwe angationjezere pamalo pano, mwina Colin athanso kupanga za chigoli china cha Nyasa Big Bullets. Chabwino, nthawi ina iliyonse ifali komanso muthandizira ake kuza kutionetsa nthawi yowonjezera, chifukwa nthawi pano ndiye yatha kuti tiwerukepo pano, tikwangule, tipsede masewera amenewa. Nyamata a Be Forward Wanderers kumbuyo kwawo 1-2 1-2, komabe ndi Nyasa Big Bullets, mwayinso wa chigoli kumeneko, koma kumenyera pambali penipene. Anthony Manda, unakamba kuti chinthu mwina chophweketsetsa chimene angapangiwo ndi kuphonya, koma chinthu makamaka chinthu chophweketsetsa ndi kuchinya, koma chinthu chovuta. Ndikuponya mwayi, tikukamba nkhani ya mwayi kunyasa Big Bullets, akuupeza koma zinthu zikukanika Ntoni. Fosa Maulidi, zinthu leroli zavuta, madzi achita katondo, mtsinje sulokedwanso tsiku lero. Tikamapita kwathu mwina ukasunguko pali Dwangwa, timachita kuoloka maboti, boti akhale kwasowa. Nthawi imene mayendedwe avuta, nthawi ina mvula. Leroli Nyasa Big Bullets mayendedwe avuta. Foster Maulidi, zinthu panopa zavuta. Utha kuona mmene aphonyera Muhammad Sulumba, mmene timu ya Nyasa Big Bullets ikuphonyera panopa. 5 minutes imene 5 minutes okhayi bwezi panopa timene Nyasa Big Bullets 3, Be Forward Wanderers mwina 2, koma panopa zavuta, mzanga Foster Maulidi. Chabwino, Antony Manda kukamba pano kuti aonjezerapo tsopano mphindi 2 kuti tikwangule ipyere, pamenenso Be Forward Wanderers ikupita kutsogolo. Isaac Cheya Kaliate kuti atumize mkati, mwayiso wa Be Forward Wanderers kumtsogozera kumeneko, kodi ndi Khumbo Mng'ambe kuti atumize mkati, kutulutsa mpira umenewo kuti ponye ndi manja nyamata Be Forward Wanderers, Stanley Sanudi alikale kwa Sanudi kuti atumize mkati, mwayi wotsiriza, kutulutsaponso kuti aponye ndi manja anyamata amenewa timu ya Nyasa Big Bullets. Sanudi Kulambe kayo amene wamwetsa chigoli chopukutira msozi cha nyamata Nyasa Big Bullets. Nthawi ya kumapeto, nthawi ina iliyonse oyimbira masewero akhale akuyimba kuti tamaliza, takwangula, tapseda. Kuchemerera timu ya Be Forward Wanderers, kuyimba, kusangalala kuti mwina basi yalowera ku timu ya Be Forward Wanderers. Benchi yawo ili chiyimire, ena amati ili chilili, kufuna kutsimikizadi kuti mwina basi pang'ono ndi pang'ono ikupita ku Be Forward Wanderers FC. Kwawo kwatsopano sikuluso televisioninso, kwawo kwatsopano ndi Kulali Lubani, kuseli kwa Kamuzu Stadium, kudzayimba ndi oyimbira masewera kuti basi yapita ku Be Forward Wanderers FC. Finally tatsimikiza, Vanessa, kuti basi yapita, basi yaoloka, basi yasintha kwawo kwatsopano. Tsopano basi imeneyi yapita ku Be Forward Wanderers FC. Posta timangokamba amene aja nayi ma suggestions chabe kuti mene zikuoneka Mighty Be Forward Wanderers ilenga basi, koma panopo ndithu posta tatsimikiza, Mighty Be Forward Wanderers yanyamula basi pamene unati pa home ground ya Nyasa Big Bullets. Ayitenga basi ndithu pa home ground, kuwatengera pamalo pawo pomwe, kwawo komwe, kuinyamula Mighty Be Forward Wanderers basi, Posta Maulidi. Right, Anthony Manda, mwina chakhala chopweteka bwanji ku timu ya Nyasa Big Bullets kugonja masewera onse awiri? Inagonja koyamba ku Blantyre, yagonjanso pano pa Bingu National Stadium. Foster Maulidi, ndi chinthu chopweteka, ndi chinthu chowawa kutenga tino they have been miserably beaten, mwina pa Chingerezi chamatero kumenyedwa ndithu mochititsa manyazi. Anamenyedwa ku Blantyre, amenyedwanso kuno pano pa Bingu National Stadium. Be Forward Wanderers angopanga prove iwowo ndi ma cup specialist amene cup iliyonse bwera kumene iwo amaonetsa tino, ligi iliyonse imene abwera kumene amaonetsa atenge bonanza iyi ya basi. Yakhala timu yamba Be Forward Wanderers kutenga basi dziko la Malawi. Tikudziwa inu mbuyo mu 2013 Luso TV idabweretsanso bonanza ina, anatenga ndi Anyasa Big Bullets. This time Be Forward Wanderers yatenga zonse ziwiri, Foster Maulidi. Chabwino, ni nthawi yoti masapota Nyasa Big Bullets akhale khumakhuma, koma ni nthawi yokuti ochemerera nyerere za Be Forward Wanderers sangalale, anthu kujambulanso makamaka mafoni yawo kuti nawonso achitire umboni kuti anali nawo gawo limodzi limene linapanga mbiri kuonerera masewera oyambirira apa Bingu National Stadium. Goal aggregate 5-1, kupambana timu imeneyi ya Be Forward Wanderers. Thokoza kwambiri mzanga Vanessa Lipapa amene anali ngati producer wathu, komanso touchline nyamata ameneyi. Basi ndiye ndi imeneyo yafika, basi kuchoka ku Blantyre kufika mu mzinda wa Lilongwe tsopano kuti. Basi yapita ku Be Forward Wanderers. Zungulira bwalo lino, chitire umboni kuti akatswiri ndi amenewa a timu ya Be Forward Wanderers. It's time to stand up for the champions. Now it's time for the Thank you.